Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Ayu Andira dari kelas 11A Farmasi Komunitas dan Klinis. Di sini saya akan mempresentasikan materi yang kedua mengenai batuk. Batuk adalah respon alami dari tubuh sebagai sistem pertahanan untuk mengeluarkan zat dan partikel dari dalam saluran pernapasan, serta mencegah benda asing masuk ke saluran napas bawah, tenggorokan, dan saluran napas dilengkapi saraf yang merasakan jika terdapat bahan atau zat yang mengganggu. Jenis-jenis penyakit batuk. Yang pertama, batuk kering. Batuk kering merupakan batuk yang tak menghasilkan dahak. Biasanya disebabkan oleh jalur pernapasan yang terganggu, seperti tersedak, menghirup debu atau bulu. Bila batuk kering tak segera diobati, pembuluh darah bagian mata dapat ikut terganggu. Karena kerasnya batuk dapat membuat pembuluh darah tersebut pecah. Yang kedua, batuk berdahak. Jenis batuk ini merupakan lawan dari batuk kering, di mana jenis batuk ini menghasilkan dahak. Batuk berdahak biasanya disebabkan karena ada sekresi cairan dan lendir yang berkumpul di saluran pernapasan bagian paru-paru dan tenggorokan. Biasanya dahak tersebut berasal dari pilek atau influenza. Yang ketiga, batuk rejan. Batuk rejan atau batuk pertusis merupakan infeksi bakteri yang mudah menular melalui air liur yang keluar atau terpecik saat penderitanya batuk. Batuk ini bisa jadi sangat parah dan berakibat fatal bila disepelekan. Untuk itu, penting bagi penderitanya untuk menutup mulut saat batuk. Yang keempat, batuk menggonggong. Untuk jenis batuk ini akan menjadikan suara penderitanya seperti menggonggong atau sangat keras yang berujung membuat suara menjadi serak. Batuk menggonggong ini bisa diakibatkan dari pembekakan pita suara akibat flu biasa. Yang kelima, batuk psikogenik. Batuk psikogenik merupakan batuk yang telah menjadi kebiasaan di mana biasanya terjadi setelah sembuh dari influenza atau efek samping karena merokok. Tidak ada gejala lainnya dan biasanya juga akan sedikit berhenti setelah Anda tidur. Batuk karena TBC. Penderita TBC akan mengalami batuk kecil-kecil yang timbul tak terlalu sering dan terkadang mirip orang yang berdehem. Namun perlu lebih diwaspadai jika batuk muncul di malam hari dan diiringi rasa sesak di dada. Tak semua penderita TBC juga akan batuk sampai mengeluarkan darah. Yang ketujuh, batuk psikologis. Jenis batuk psikologis merupakan batuk yang disebabkan oleh rasa gugup, ditambah pikiran tidak tenang, fobia, dan lain-lain. Bisa secara mendadak menimbulkan batuk. Penyebab penyakit batuk. Berdasarkan penyebabnya, batuk dibagi menjadi dua jenis, yaitu batuk akut berlangsung dalam jangka pendek dan batuk kronis berlangsung dalam waktu yang lama. Batuk akut penyebab jangka pendek ini antara lain infeksi saluran pernapasan atas, urti, yang menyerang tenggorokan atau sinus, contohnya adalah pilek, flu, radang, tenggorokan, dan sinusitis. Infeksi saluran pernapasan bawah, LRTI, yang mempengaruhi paru-paru atau saluran udara bagian bawah, contohnya bronkitis akut atau pneumonia. Alergi seperti rintis alergi atau demam. Peningkatan dari kondisi kesehatan jangka panjang seperti asma, penyakit paru obstruktif kronis, PPOK atau bronkitis kronis, menghirup debu atau asap. Batuk kronis secara umum khas dan nyeri dada. Merokok. Bronkitasis yaitu kondisi di mana saluran udara paru-paru melebar secara tidak normal. Gejala batuk. Batuk biasanya ditandai oleh gejala awal serupa gatal pada tenggorokan. Selain gatal, seringkali batuk juga disertai radang sehingga membuat tenggorokan terasa sakit
saat menelan. Pengobatan atau obat-obatan batuk. Yang pertama, pengobatan atau obat-obatan batuk. Yang pertama, obat batuk Wots, obat batuk Siledix, OBH Kombi, Takab, Konidin, Komix, Pix, Lasarin, Upagrip, dan cap ibu dan anak. Sekian presentasi dari saya, kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.